Владимир Соловьёв вазь ӵукнаысен бер ӝытозь уж пӧлы выемын. Бадӟым удмурт диктантлы дасяськыны дыры ик ӧвӧл, шуэ. Министр ручказэ кинюртон пуктыны ӵемгес кутылэ. Акция азьын кӧня ке тулкымъяськисько, шуэ, уго экзаменъёс пыр кемалась ортчемын ини. Озьы ке но диктантэз ӟеч гожтоз шуыса оске. Ньыльлы мед гожтысал кадь ини, хотя вот кӧня ар ортчиз ини, мон школаез 80 арын быдтӥ ини, со дырысен мон Удмуртиын, в принципе, тани СМС-ос али гожъяськод, азьло гожтэт вал. Гожтэт гожъяськод вал, удмурт сямен гожъяськод вал, удмурт эшъёслы. Армиын служить карыкум мон трос гожтэт гожъяй, нырысетӥ араз особенно. Владимир Соловьёв диктантэз «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз гожтоз. Кинлэн ӧвӧл луонлыкез висъям площадкаосы лыктыны, радиоез кылзыса, министрен ӵош гожтыны быгатоз. Ӵапак татын, Удмурт кун театрын, та фойеын радъямын луоз Бадӟым удмурт диктантлэн одӥгез валтӥсь площадкаез. Кылиз на пуктыны пуконъёс но ӝӧкъёс, нош 30-тӥ южтолэзе татчы возьмало вань мылкыд карисьёсты. Соку театр пӧрмоз аудиторилы. Удмурт театрын таӵе эскерон нырысьсэ, вера солэн кивалтӥсез Андрей Ураськин. Акцие пыриськисьёс со нуналэ ик спектакльёс но учкыны быгатозы, озьы ик соос театрлэн пуштросэныз тодматскозы. Учкисьёс лыкто но театрез адӟо фойеез но залысь сценаез гинэ, но ми соослы, диктант гожтӥсьёслы, возьматом театрлэсь мукет палзэ но. Кулиса сьӧрзэ, милесьтым асьмелэсь цехъёсмес возьматом. Милям цехъёсмы туж трос. Ведь театрын артистъёс но режиссёръёс гинэ уг ужало, трос пӧртэм художникъёс, мукет специалистъёс. 35 пала адями вал. Ну, нормально вал. Туэ но валтӥсь площадкаын гожъясьёс ӧжыт уз луэ, оско акциез радъясьёс. Туннэ нуналлы акцие пыриськон вылысь 20-лэсь трос ёросъёсысь куриськонъёс вуизы. Озьы ик бускель улосъёсын но, Москваын но ужалозы нимаз площадкаос. Кылем арын 97 вал, туэ али ичигес на, но сыӵе висъяське, тодӥськоды, аспӧртэмлыко, площадкаос ичи, но отын адямиосыз трос луозы. Кылем аре вал ке трос площадкаос, и кызьы ке 10-15 адямиос котькуд площадкаын, али со одӥг площадка, но со площадкаын 40-50 адями гожтыны быгатоз шуыса. Нош Ижкарын театрын сяна диктантэз гожтыны луоз Эшъяськон юртын яке Удмурт кун университетын. Кин люказ 90-лэсь трос балл, соослы сётозы сертификатъёс. Кылем арын, кылсярысь, 100 балл 87 адями люказ. Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Иворъёс».